Хаҕалатыбыт. Аҕалан. Күндү көрөөччүлэрбит, дорооболорун. Биһигини кытта бүгүн Амонов Андрей диэн бары билэргит курдук, көрбүккүт курдук Мирнайтан сылдьар дезертир диэн оттон бары эппиттэр. Казахстанан нөҥүө куотан билигин Францияҕа тиийбит сылдьар. Андрей, дорообо. Дороолоруҥ аһа, мин аатым Андрей Амонов. Бу Францияҕа кэлэн дезертирбын бэйэм. Франция көмө кэлэн кэллим диэххэ. Махтар кэлбиккэр биһигини кэпсэтэ. Элбэх баай вопрос бар. Биһиги көрөөччүлэрбит эйин кытта кэпсиэхтэрин баҕаралларын биһиги точно билэбит. М, Бастакы вопрос диэн кэлбит. Тоҕо эн куотаргын халаммыккыный? Каасына а, То ити хаамай чэпчэки эппиэт буолуо дии дии саныыбын. Мин тоҕо диэтэр оскуолаҕа биһиэхэ үөрэтэллэр этэй эһэрии куһаҕан диэн. М, Онтон билигин кэлэн правительствобыт туох диир, сэрии наада дииллэр, сэрии үчүгэй дииллэр. Хардаҕа дьоннор төбөлөрүн иирбиттэр диэххэ уруккаттан этэллэр сэрии куһаҕан дьон өлөр, ол иһин бэйэбэр сэрии диэн куһаҕан буолла. Ол иһин бу туохха кыттыам суоҕа диэн куоппутум сэриигэ. Бары да индиктен өйдөөбүттэрэ буолуо дии саныыбын мин. Элбэх элбэх киһи. Ону эн туохха куотаргар дии Хэри туһунан билэртиҥ ду туох буола турарынан диэн ханнык вообще информация тиийбитэй? Ити өттүнэн туох диэххэ сөп. Мин отой политиканы туоҕу интэриэһиргээбит этим. Отой. Мин бэйэбэр бу туох бу политика туоҕара буола турар сыһыана суох диир дии саныыр этим. Ол иһин улаханнык көрөөччүм суоҕа, истээччим суоҕа, наадыйааччым суоҕа этэ. Онто Хириини туохтан билбитим. Үлэлии сылдьан, командировка сылдьан туох буолла диэбиттэрэ. Ну вот Херри буолла диэбиттэрэ, Россия, Украина войной пошла диэбиттэрэ. Ну, то биир күллүүр дьоннорум хайдаҕын буолуо үһү диэн интэриэһиргээтэҕим хайда Россия, Украина барда хириилэһэ соседтар бу театр брат братья навеки туора туора диэн буолбатах интэриэһиргиим буола. Ну, итэҕэйбэтэҕим. То командировка хачан билбитим, кэлбитим, то ну, уже өйдөөбүтүм, уже херии буолла. Ону диэн, оннук билбитим диэххэ хериини. Ону игин хайабыттара дии куотаргын аһан баһаарымыккыный? Оо, ити хайдах этиэххэ мигин мобилизациялаатахтара ийэ. Ото мин куттаммытым, тоҕо мобилизация түбэспитим диэххэ сөп диэххэ сөп. Улахан информация суох этэ бэйэм бэйэбэр даҕаны. Бэйэм да интэриэһиргээбит этим, туох эрэ буола турар диэн. Дьиҥинэн интэриэһиргээбитим ол эрдэттэн да, вообще туохха кыттыам суох этэ. Мобилизацияҕа тиийиэм да суох этэ, бараалыам этэ. Ити туох повестканы хайытатыр да быраҕаа иһин. Миэ туохпар эппиттэрэ үлэбэр биир чаас иһинэн туохха тиийэртин наада военкомакка повестка биэрбиттэрин кэннэ тиийбэтэхпинэ в противном случае уголовной ответственность дииллэр. Хада диэтэм үлэбиттэн үүрэллэр уголовной ответственность дииллэр тугу эрэ дииллэр хада да ол иһин буккуллааллаам тамнаам өссө уголовный хада да ол иһин бардаам. Көтөн тиийбитим, Бурятияҕа, Улан-Удэ куоракка уонна сразу өйдөөбүтүм. Мин сыыһа гынным диэн, сыыһа тутуннум диэн, кутуохпун наада хардаары бу туохтан вообще ыраах барыахпын наада диэн. Сразу көтөн тиийээт туохха киирбитим. Барых кутуохха наада диэн. Просто онно иһики отон мобилизованныйдар арыгы диэн бар деді онно. Бурятияҕа? Оо, отой ынырык үрдээх да дьоннор хада туох курдук көрөллөр этэ. Туох бырааһынньык курдук туут хайдах туу ынырык өйүм өйдөөбөтүм. Туох туохха вообще аргылыыллар дии. Ну, хата өйдүөх көһү бу дьонноро диэн туккудур этим. Хата дьонноро билигин эйигин ханнара ыытан эрэллэр. Биһиэхэ информация эппэттэр өссө эбиити. Ханна барабыт, ханна кэлэбит, туохтуубут, хаһан көтөбүт, тоҕо күрэн кэллибит. Информация эппэттэр, ол быыһыгар ол дьоннор бэйэтэ аргылыы сылдьаллар. Аны хата өйдөөп ол иһин бардак диэн аргы беспорядок өссө ол хууспал сылдьыбыт иһирин буоллаа этэй. Срочно хууспал. Вот ону ол аҕана хууспал сыттахпына ыарахан туох этэ туох диэххэ военный час этэ ханна туора ханнары бардаххына ыарахан наказание ылахан диэх. Харахпынан көрөм буолуо мобилизация диэтэхпинэ туох кытыытыгар вообще плас аттытыгар плас кытыытыгар аргылыылар дьоннор хөхпүтүм аны да да диэн туора дьоннор хадара төбөлөрүгэр туора мэйиилэригэр туора баар да суох диэн өйдөөбөтүм баар этэ баар этэ. Ынтыппатаан да, короче, онну. Мин тугу ханна ыһыктаам дьэ туох буолан эрэр бас ханна ыытан эрэллэрэ диэн бас ол токуйбарда уох буоллаа уу эме аргытай туга диэн буоллаа мне лишь бы бэйэм быыһаныахха наада хаддаары гыныахха наада хаатар хотя бы информация истиэххэ наада булуохха наада буоллаа туохха баран эрэбит хайаан эрэбит диэн ол ол санаа баар. Так, куотаргар тух ыараханнаах этэни хамый хамый ыараханнааҕын. Куттал тутуллуом диэн. Но ол аҕана туох этэ туох диэххэ хаос беспорядок да дьон бөөтө бэйэлэрин өйдөөбөттөр хайаабаттар апысыардар вообще бэйэлэр да өйдөөбөттөр туохха кэлбиппитин ханна кэлбиппитин тоҕо кэллигит дииллэр вообще хаһан көтөн кэллигит дииллэр да да куттал это тутуллуом диэн уонна ол эрэ баар этэ уонна главное мэйиибэр туох эрэ баар этэ билигин инникки хуолум эрэ баар диэн инникки барабын эрэ диэн кэнникибин көрбөппүн туора көрбөппүн инникки барабын эрэ бар барабын эрэ барабын эрэ оннук оннук этэ. Казахстаҥҥа тиийбиккэр онно же өйдөөтөҕүн дии дальше бараргын ханнык ханнык Аха даҕа диэххэ дьигинэ чаастан куппутум хаас октября 27-го до того хаас октября сентября сентября да куппутум онно биир хоммутум улаандыа онно уже туккуйдаммытым мин уже назад пути нет уох диэн кэнникибэр уһуол диэн инникилere барабын диэн онтон хайдах буоларым буоллун буоллун эрэ курдук Казахстаҥҥа тиийэн көтөн кэлэн баран уже токуйдаммытым тугу эрэ хайыахтаахпын диэн быыһаныахтаахпын диэн ити правоохранительные органы полиции типа туохтан российскай өттүттэн быыһаныахтаахпын диэн Токкуйбаата баар этэ, оттон Казахстаҥҥа сылдьан сырыттахпына декабрьга биир киһини депортациялаабыттара. Улахан айдаана буола диэбит уһаҕана. Жилин диэн киһини. Онно сразу өйдөөбүтүм Казахстаҥҥа небезопасно диэн. Биһи курдук дезертирдары ыытар кыахтаахтар диэн. Ону уже токудаатаҕым дьэ ханнара барыахтаахпын диэн, көмө көрдүөхтээхпин диэн. Көмө булбутум ааннара раза. Онус октябрьга. Ким көмөлөстүй? Нара туох биир ылыргытой бэртээхэй киһилин күчпүтүм бичиспитим Артур Алкастов диэн правозащитник, юрист, адвокат. Онно ол киһилиин 2 сыл үлэлээбит мин мин кейспин онно манна таһараатаабыт, ну выход көрдөөбүт нэргэлбэх хирдэринэн. Пока икки сыл иһинэн туох нэһиилэ бу туохха миэстэ Франция. Күстәэх эбит правозащитник Артурга махтал. Артурга хахай Лев. Үлэлээбиттен олох жархай. Кини буллаҕай кэпсэтэн хайаан тухта. То онно ныргальбах организациялар баалар тухтарга бу истер дьонорго этиэхпин баҕарабын. Өддөттө хараады куттанымаҥ диэн иһи дезертир буолахта хоҕотох буолуохтаахпыт. Ныргальбах правозащитнай организациялар баалар. Көмөлөһөр дьонор баалар. Биһиги дьонорго. Так что бастаан мэ ону баар этэ куттанар этим ато туох баар этэ туох диэххэ ханаа бэйэм соҕотохпун диэн оһох көмөлөһөр дьоннор бааллар өйдүүр дьоннор бааллар онон куттанымаҥ информация бэйэтэ баар туох интернеккэ биир өттүнэн хуруйааһаат правозащитная организация диэки ыргальбах статья тахсыа он хараата икки сыл иһинэн ыргальбах правозащитная организация тахсаннар көмөлөһүөхтэрэй Онно диэх баар. Да, Казахстан хайдай. Ото Миха икки сыл иһигэр ото ыараханнык ааспыта. Бэйэ диэххэ тоҕо этэр куттал буолла хас күн аайы токуйдуум буолла туох билигин тутуллуом не депортация, тюрьма, война все равно. Хас күнэ то есть эбиитин туохтар буола сылдьыбыттара президент диэххэ биир өттүнэн уоннулар этэ туох өттүттэн Россия өттүттэн туохтар этэ прокурордар туохтар оннук маннык ну короче бөхтөр диэххэ да төрө күннэр квартира оттон задержание буолбута местной правительственной туохтар полицейскайдар Казахстан полицейскайдара туппуттара миигин участок илдьэ барбыттара тоҕо диэтэр оказывается туох кэлбит наводка с России на меня ол иһин миигин оннук отработайдаабыттара онно это Артур диэн киһи Лев хахайбыт тиийэн кэллэҕэ тиийэн кэлэн баран этэр буолла Чего вы задержали дии буолла, тугу тут дии буолла. Ото доводка кэлбиттилэр бу. Иччоо диир буолла. Ону туох то обвинение биэрбэтэхтэрэ, хайаабатахтара ылан таһааран ыта эспиттэр бүттэ. Бүттэ. То иһин биир ол икки хылып иһин биир кэнникибин инникибин көрө сылдьыбытым саһан аһатаа үчүгэй үлэлээбэккэ хайаабакка туохтаабакка курдук тоннуга ааспыта. Тух, Франция хайдай. Франция. О, бастаан 10 октября көтөн кэлбитим. Отой үрдээх туох ощущение диэххэ дуо ылыммытым. Наконец-то икки сыл иһинэн үчүгэйдик утуйбутум диэххэ. Үчүгэйдик турбутум, онтон уонна туох вкус свободы ииллилэрэ диэн бэйэтэ үрдээх. Кэнники көрбөппүн ээ Күүлэрдиибээти хас күнэ бу көтөн кэллим дии, аҕыйах хонук буоллум дии. Хас күн аайы күлэрдиибин. Хас күн аайы таһырдьа сылдьабын. Ону уже били туох эмиин уһуох урукку туоҕум привычкам кэнникибин көрөбүн, инникибин көрөбүн. Төлөпүөн мини обычно араара-арааччы миигин хаастааҥҥа тоҕо этэ били геолокация имбээтэ буоллаайы. Аа, манна вообще мен төлөпүөн кыраһыабы куораттар Кылаас, дьоннор үчүгэйдик кэпсэтэллэр, просто көмөлөһөллөр, элбэх баай дьоннорго да билсистим. Туох курдук иккис туох эрэ курдук второстепенный киһи курдук диэн көрбөттөр. Наоборот, өссө улаханнык көрөллөр. Бэйэтэ бэйэлэртээҕэр диэххэ. Тоҕо диэтэр маннык ситуация сылдьабын буоллаҕай. Ол иһин туохтааннык көрөннөр, көмөлөһөллөр диэххэ. Вот үчүгэй. Да, кити доктор докумуоннаргар ас ас дьиэ диэн барытыгар программа бар данно. Ол өттүнэн чөдүк подробно чөдүк чөдүк кэпсиэххэ кэпсиэм туох баар. Бастаан көтөн кэлэрбэр, конечно, бэйэм Миэхэ көмөлөспүттэрэ, квартира снимайдан биэрбиттэрэ организация, атын организация, Руся Либертея. Олор көмөлөспүттэрэ, онтон биир нэдиэлэ иһинэн документ бөҕөтүн хомуйаннар, туохтааннар, туохха ыыппыттара квартираҕа атын куоракка. Ынара бесплатно олоробун, бесплатно хас нэдиэлэ аайы аһылык биэрэллэр. Блин, өссө карта биэрдилэр социальный, онтукам где-то икки ыйынан биирдэ хаччы түһүө, но тоһун биир. Бесплатно туохтаахпын, дьиэлээхпин, аһылыктаахпын, пока оннук. Ону докумеммин оҥоро сылдьабын. Бэйэлэр переводтууллар, хайыыллар, олор оҕон кэтэһэн баран, атаммар ааха хорошо, бэйэлэр өлүргүбэккэ оҥороллор. Диэн бардым. Туох тыл үөрэтэр. А, оннугара буолбакка өстөмүн туохтаабытым, запистаммытым, суруттарбытым психологка. Тоҕойотор бу икки сыл ыйынан Казахстаҥа ото киһи киһиннэн уларыйа аллаҕам дии, куттан хэтэ буола аллаҕам дии. Онтукабын ыйыталаһаары туохтаары онтукабын запистаммытым. Онтон биир ыйынан курс буолуохтаах тыл үөрэҕэ. Бэйэм баҕарарбынан ханнык тыл үөрэтэрбин баҕарар баҕарар тылбын үөрэтэбин өссө французскай эрэ үөрэтэбин диэн буолбатах эбит баҕардахпына немецкэйинэн үөрэтиэхтэрэ ото элбэх онтон өссө эбиитин пока аһар элбэх информацияны билбэппин эрээри туох диэбиттэрэ ханнык эрэ программа баар онно үлэли ханнык эрэ үлэлиир баҕа санаалаах иргин туох курс биэриэхтэрин допустим мин трактор правалаах буоллаҕым дии. Онтука манна үлэлээбэт буоллаҕай. Мин правам. Онтука уон переводтаппытым, онно ол курска баран мин водительскай праваҕа уһуруттарбытым уонна трактор праватын уһуруттарбытым. Онон туохха икки праваҕа босхо туохтуун короче барытын хайаан хайаан биэрэллэр миэхэ. Короче, то разрешение на работу ыллын даҕаны, документ ыллын даҕаны үлэлии барар буолан дии. Аһа, уже бэлэм буолар курдук туох баар туоҕум докумуонум бар барыта туота правам баар диэбит курдук. Сразу үлэҕэ сүүрэн тахсабын диэххэ. Онно даҕаны программа бар буолар дии. Көмөлөһөр диэбит курдук. Үлэ булар диэн. Ото мин өһөҕ сылдьабын манна оннук буоллаҕай. Манна дьоннор олороллор эбит. Олороллор олоҕу. Ото көмөлөһөллөр, уонна ити программанан киинэргэ үчүгэй буоллаҕай уже тукудаҥа бииртэн тукудаҥа киһи аҕыйах туох иһинэн ыраазы ылла ылаат үлэҕэ киирэн уже налог төлөөнүн то уже гражданство иһин бэйэтин ылан то киинэргэ ордук буоллаҕай оннук көмөлөһүөхтээхтэр баччым биһиэхэ холобура ото туох көрбөттөрбөт наоборот мэһэйдииллэр диэххэ сөп миграннарга иһиэҕэр диэн токуйдаан Франциян дойдулуна хаалар хириҥ буолла буолар буолла дии. Французтар вообще хайдах А дьон? то туохтаахпын былааннаахпын то манна олохсуйар диэн гражданство ылыам диэн ото тоннук бо то бачча хирге келен баран то олохсуйан хаалаам баарат ахан Европа барыам Хим бир манна олохсуйа хаалабын диэн. Тоҕо миигин хим биирин ара дойдубар мэлээхтик олордо уһуктара ийэ үчүгэйдик олордо уһуктара ийэ такуйдуун Отон дойдубут саха эрэ харсын харсын буолуо өйүүн хайдах буолуо диэхэннигиний көҥүл барар дуу эбэтэр Россияны кытта хаалар дуу тохучу толкуйдааххыный? Оо, мин ити өттүнэн аһар ыннык пока күү уҥуох диэххэ сөп туох информация өттүнэн диэххэ сөп но туох этэр бэйэм боростуой ханаабын этэр кыахтаахпын тахсар кыахтаахпыт биһи Россияттан олорор кыахтаахпыт аны биһини олор дуһуохтара бүгүн үчүгэй туох дьоннор наадалар күүстээх анаалаах уонна үчүгэй уонна туохтаах диэххэ Токкуйдаах дьоннор диэххэ туох тойоннорбутугар. Билиҥҥи тойоннору тойоннор дьаабылар буоллаа дьиҥэр Россия иһигэр ыыталлар буоллаа. Тахсыан сөп, үчүгэй олох олоруохха сөп дьиҥинэ аҕай эрэ. Тоодьохсуна көрөргө хайдах эрэ дии. Бачча бачча үчүгэй олоххо инник алдьархайга түбэһэ түбэһэ диэн. То дьиҥинэ то туох тиэханыгына туох бу сир-саарбыт весь мир спрятал диэххэ сөп да. Онно манна хэриибэ ота хада бу бачча олоххо күбэ биир соҕ олоххо олорон туох ону хэриилэһэ сылдьалларын туох ото өйүн хоппот. Баҕар туох эрэ баара буолуо. Баҕар тугу эрэ элбэҕи билбэтим буолуо да, но мин ханаам да просто ханаам. Тугу эми хэриилэһэн диэн толкуйдаах. Хахаларга этэллэр диэки туох НАТО куһаҕан, Объединенный Запад куһаҕан диэн, ону бэйэҥ ти Франция диэн көрөр план дии. Билигин билигин дьэ көрдөҕүн дии. Дьоннор хайдах Это оннук ну, то абыннаабакка эттэхпинэ мин ырааттами специфически токуйдуур этим куһаҕаннык хаддаара оннук буолар тоҕо этэр били туох күүстээх буоллаҕай туох туох диэххэ промывка мозга диэн курдук туох өттүнэн Россия өттүнэн эбэһээт глиняная запад индийлэр матта да. Дьиҥ ата көрдөөн көрдөххө олох олор олор эбит биир ата выживай диэн эбиппит диэххэ туох биир аһылыккар биир ыйдааҥҥы аһылыккар эрэ туох хамнастаах хамнас ылынан олоробун диэн токкутаан көрдөххүнэ хүрэ бэрдибит. Дьэ, это билигин Франция олорон дьэ олохсуйар булаан. Какие это планы на будущее? Вообще, на дальнейшее? Оо, так, рад мин туох үлэлии сылдьыбытым автомобильной дорога боростой дорожно рабочайынан уон сыл үлэлээбитим диэххэ биир компанияҕа да тракториһынан үлэлии сылдьыбытым онон онтука ото миэхэ бу уол үлэтийэн отой бэйэм туоҕум диэххэ сөп но уже стихиям да бэйэм киэнэ диэххэ сөп онно киирбитим ыраатта да уже бэйэм сөбүлүүбүн даҕаны оннуктаах оннукунан асфальтно-бетонный завод көрбөөтө ыһыллар үлэлэр онно киириэхпин баҕарабын манна ынара үлэлии сырыттахпына били хили буолар иннинэ туохта техника баатын аҕалаллара таһаҥа немецкэйин туохтара иһин онно үөрэтэ көрөн үөрэннэҕим иин дии оруоскалар эмиэ баар буолла ону һөҕөр этим хада 3D-нан иин бээтин оҥороллор киһи били уже туох илиитинэн үлэлээбэт кнопканы баттаастаххына туох массыынан бэйэтэ оҥоро-оҥоро бара турар. Оннук оннукка киирих маара манна көрдөххүнэ уоллара төнүрүк оһуобай биһиэнди тэҥнээтэххинэ вот манна другом уровне олороллор уоллара кэтээн көрөбүн этэ кэтээн көрдөххө оһуобай. Защита это активизм өттүнэн үллэххин баҕараан дуо? Ото бу пока мин туоҕум бу биллэ сылдьабын дии миэхэ наадыйар буоллахтарына дьоннор конечно мин туохпун бэйэм бэйэбин биэрэн хайыам этэ дьиҥинэ ону туохтан хайыыбын ну токуйдуун туо дьоннор ылына уһуктара иэн ылыммат буоллахтарына ту хайыахпын ата пока ылынар ылынар эрдэхтэринэ конечно туттан хаалабын буоллаайы көмөлө информационно көмөлөһөөн буоллаайы кими өткөмө көмөлөстөҕүнэ ыытылаһыахтара маҕара буоллахтарына туох туох оттон диэххэ да хардах хардах ханна барыахха үһү кими биллиэххэ үһү биллиэххитин сөп телеграммын биэриэххин сөп уонна хоруйуоххутун сөп туох баарын кэпсиэхпин сөп. Онтукар бас махтал. Бүтэн биир да киһиэхэ көмөлөстөххүнэ уже үчүгэй буолар. Онто ото дигинэ чэ аһара хик это чэ биир биир киһи бар биир киһи уже көмөлөспүтүм диэххэ это ол бас аһара хикретный буолбатаара это Тэ буоллун. Кэпсиэ туох манна блин эттим не бу Францияга французтар кытары билсиспитим диэн правозащитныйдар олор олор биэ ыыталаспыттара хайдах кэлбитим диэн. Онно конфиденциальная информациялар баалар дигинэ. Онто көмөлөһүөх наада буолла киһиэхэ. Кини туохха олорор, ато ханнара олорор диэххэ сөп. Хатаан көппөккө сылдьар этэ. Мин туохпун дөкүмүөннэрбин көрөннөр хайааннар хайдах туох били лазейка булбуттара. Хайдах таһаарбы билигин сотору көтөн кэлээр эбит деді ол уже. Онтон киэн туттунам диэххэ үөрэбин диэхпин ол киһи уже көтөн кэлэн эрэр диэн. Манна көмө ылан эрэр диэн. Онно онно өссө өссө элбэх киһи көрөн көмө булан үчүгэй буолар буолуо. Ото оннук буоллаа, оннук ба. Мин тоҕо бу кырайбын иһин көрдөрөбүн диэххэ сөп да, ыраатта анонимно көрдөрөр этим ырайбын хабар этим да, ааппын улартан туох интервью биэрэр этим кэлбэт туохха хастаан хыдьа. Манна көтөн кэлэн баран өйдөөбүтүм миэхэ били информация баар буоллаҕа. Бу информацияны кэпсиэххэ наада буоллаҕа. Дьоннорго тарҕатыахха наада буоллаҕа. Тоҕо туох баар диэн уһуоллар бааллар диэн биир эрэ уһуол баар буолбатах туох повестка ыллыыттаҕына биир эрэ уһуол баар диэн буолбатах. Ынырык элбэх уһуоллар бааллар тахсар, куотар, хайдах даҕаны. Онно туох диэн этиэх баарын кими даҕаны дьиҥинэ призывайдыах умаҕа баппын дьиҥинэ куоталларын курдук дезертир тоҕо диэтэр эмиэ маннык токуйдаахпын тоҕо этэр дьон барыта бэйэтэ мэйиилээх бэйэтэ токуйдуур туохтуур уонна дьон барыта кини эрэ эппиэттиэхтээх бэйэтин сыыһатыгар туоҕугар ханнык да киһи эппиэттиэ суохтаах. Тоҕо этэр туохтаабаттарын курдук. Мин куоттум, онтон чэ эҥиппитиҥ матта диэн буолбакка. Ото хатаан ото туох даҕаны улыха туох буоллаҕына чэ этиҥ. Призывайдаа плохо оккотум. Мин ханаабын истээччилэр туохтаатыннарын дии саныыбын. Өйдөөтүлэрин дии саныыбын. Ону биһи сразу туруорукпут хаамый хаалындыгар. Хорошо. Бас улахан махтал эппиккэр көмө көмө буолбуккар бу Раиса каналын элбэх киһи көрүөҕэ. Мгм. Эбэлэр тарҕатыахтара. Ону эйиэхэ улахан махтал. Олох дьэ хорсун саха уолугар куттаммакка ыарахан ээ этэбин ыарахан мин бэйэм иммигрант буоламмын билэбин. Хайдах М. санааҥ түһэрин, хайдах куттанан олороргун хайдаҕын диэн тол төһөрө күҥҥэ хаста толкуй киирэрин түптөрү төннөбүн дуу диэн диэн көрөбүн. Оннук ыарахан ээ. Мгм. Ото ото туох онно эбиитин холобура миэхэ токуйдааҥырдаххына миэнэ били туоҕум дезертир буоллаҕым дии куоппут киһим буоллаҕын условиям ото били кардинально уларыйааллаҕым буоллаҕа олор олорбутум биир үчүгэй улаатым үлэлии да дьиэ бэйэм туох эрэ маны будущем туох эрэ токуйдаатам биир күн иһинэн уларыйааллаҕа но истээччилэргэ туох этиэх баҕарабын оннук ханаалар бааллар бир киириэхтэрэ кэлиэхтэрэ куттаныы туох баар это нормально диэххэ ити үчүгэй бир туохтуур диэ киһини үчүгэйгэ санатар диэххэ куттанымаҥ хайаамаҥ иһин бир барыта үчүгэй буолуо ити временные трудности диэххэ онно эһиэхэ махтал освещайдыргытыгар көмөлөһөргүтүгэр туох баарынан көмөлөһөбүн диэххэ. Чэ, өссө кэпсэтиэхпит. Андрей, махтал. Мгм. Көрсүөххэ диэри. Барыларыбыт пока. Мгм. Так, маны араарыам.